Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Adóijja imandar bái boin ókkol, ibá óiye dé añárar sirisor foóila episode, ze sirisor nam niki Toward a Peaceful Rohingya Society in the Light of Islam. Aziya añára cúru goijjúm dé eggúa bicí zoruri súal loiyóre, ze súal gúa niki Islam dórmor mazé cántir foundation hoódde yían ki? Ar híane e fitna zobanar mazé añárar Rohingya community re keéngorí guide gorí faribó? Islam hoóde lofzówa aiccé dé salamottú, zar maáni niki cánti, nirafotta, hefazot. Hotólla bóli Allah taalaye dhakedde añáráre cántir górozo, zar nam niki jonnot. E ayat ibáye añáráre monot gorái dedde, cánti hoódde yían optional noó, hían ekkán añárar imanor mul purpose. Islamor mazé cántir tinnúa tobka asé. Ek lombor tobka óilde Allar guidance ore manar maddóme cántit táka. Dui lombor tobka óilde nizor guccá edde fohórore control gorar maddóme cántit táka. Tin lombor tobka óilde arekzonore rahám gorí, izzot gorí ar hók insáfor sáñte cántit táka. Honó somaze e tinnán iín sára cántit táki nofaré. Hotólla bóli añárar Hozorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, musolman hoóde ibá, ibá zar hátottú, zubanottú, hotáttu maincé safe feel goré. Zar maáni eggúa sóiyi musolmanor zubanottú, hotáttu, hátottú ar hoctho nofá. Añárar Hozorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ze tinnán cis loiyóre Modinar mazé eggúa cántir somaz banai, híin óiye dé, ek nomborot hók insáf, dui nomborot brotherhood, ziyán niki añárar hotát báiyali bóli hoó, tin nomboror mazé zulumkur hóraf maincóttu hefazot gorá. Iín óiye dé eggúa kamiyab zatir mul niti. Ei fitna zobanar mazé hé nitigún añáráttu hámaka hámaka cíka dorhar. Añára Rohingya zatilla cánti hoódde yían cúdu desire noó, hían bicí necessary, zar maáni dorhari. Bosóra bosóri suffering goródde héndilla hoekkán tulí dórar moto hotá. Ziyán niki hijrot gorá, dhoror sáñte zindigi gorá, ar gulamir tole fori táka. Héi zagattú cántir sáñte zindigi goráre cúru gorá. Cántire añárar górot ana, añárar kemfot ana, añárar atarafot ana, baade añárar behaviorot ana. Cánti hoóde yían kiyólla bicí zoruri dé? Kiyólla bóli hoitó gile, cántiye ettefakore aní de. Ettefak sára añára zora zora de komzur ói zaiyum bóli de ótolla. Hótolla bóli cántiye hefazot goríbou añárar nojuwan ókkolore. Ar ekkán mouka didde cíkibólla, torki óibolla, ar muúmikká bála zindigiré plan gorí faribólla. Hótolla bóli fura duniyait añára cántir abas tulidde. Duniyair izzotola uggúa koum edde, tarár discipline, tarár gusalo, ar tarár cántipurno ekkán zindigir. Kiyólla bóli hoilé, cántiye toiyari goré uggúa family re. Family ye toiyari goré eggúa sosaitire. Sosaitiye toiyari goré lidaroré ar folowaroré. Lidar edde foloware toiyari goré ekkán nebaroré atarafore. Muúmor zindigiré mozbut ar bála goríbolla añáráttu hámaka basónsa cántire añárár koumor buniyadilla. Kintu cántir hodún ducmon asé, ziín niki ek lombórot bútoijja anbon, dui lombórot riumar, zar mani urainna hóbor, abaya hóbor. Tin lombórot violence, zar mani maramari. Sair lombóror mazé lack of discipline, zar mani disciplinor obab. Fañs lombórot negative influence, zar mani ar zonor biruddé hotá hoó ar bodnam gorá. Híine dóngco gorí de koumor ittefakire. Hótolla bóli híinoré bad diyóre añáráttu ittefak kayem gorá dorhar. Islame añáráre cíkka de dé cúdu ar zonor hótittí basa noó, aró cántilla ham gorá. Ei sirisot asé kissú islamik niyom, ziín niki fottík zon musolmane cíkiyóre banai faribóu eggúa cántipurno zatire. Ek lombórot guccáre kontrol gorá, híanor babote añárár Hozorot Muhámmad Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé, ibá beci strong manúic, zibáye niki nizoré nize kontrol gorít fare, zeéñtte niki híbattu guccá uçé. Lombórot salam diya. Eggúa cádaran salame maincór diloré norom goré ar báihaliré toiyari goré. Tin lombórot óilde arek zonor bonnai gorá de urainna hóbor, abaya hóborottú basi táka. Haron eggúa misá lofzoye femilire ar fura zatire dóngco gorí dit fare. Sair lombórot maf gorí diya. Maf gorí diya hoódde yían ekkán bála ham. Kiyólla bóli hoilé maf gorí diya hoódde yíane buzái fele furan furan kena ókkol. Lombóror mazé ittefakólla ham gorá, zar mani niki sira sira alada no ówa, ar sún no sún, ar honó mani sára hoijja no diya. Só nombor óiye dé murubbi ókkolóre izzot gorá ar nojuwan ókkolóre hefazot gorá, aró hók insáfolla diya. Honó cánti nái milimici táka sára. E hotágun fúinte edde saité cóñço laileyó, fúañti táka edde ar fura zatire bodoli dit fare. Cánti hoódde yían, yían noó, ziyánolla añára intezar gorír. Cánti hoódde yían, yían, ziyán niki añára toiyari goittó sair. Ar híyan cúru gorí do tuáñr nizor nizor hásolot loi, nizor nizor demak loi, nizor nizor ekcon loi, nizor nizor ontor loi. Iín óiye dé mul cántir buniyadi añárár Islamor dórmor mazé. Añára sámne aibóu dé episodor mazé añára zaniyúm dé justice and fairness toward a peaceful Rohingya society in the light of Islam. Onorá intezar goró e episodolla. Kiyólla bóli hoilé e episodottá beci beci interest óibo ótolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jazakumullahu khairan. جاء الحق وزهق الباطل. Sóiyi aigiyói, misá dóngco óigiyói, daigiyói.